hallelujah. má gbé kúrò níbẹ̀. Gbogbo ojú tó bá ń wò mí, tó bá wo yíká báyìí, ìkóríta ni mo wà yìí. Èní yìí ni àwẹ̀ yìí pé ọjọ́ 5. Adániwáyé dẹ̀ ní kí n lọ sí ìkóríta. Ó ní kí n gbàdúrà fún gbogbo ènìyàn. Mo gbàdúrà fún gbogbo ojú tó ń wò mí lọ́wọ́lọ́wọ́ níbikíbi. Gbogbo ìmọ̀ ìkóríta lórí rẹ, gbogbo iṣẹ́ ibi tí wọ́n ti parí lórí rẹ sí ìkóríta, àmì kan ni kó ṣe lórúkọ Olúwa, iṣẹ́ yẹn bàjẹ́. Àmín Jésù. Ẹbọ ibi tí wọ́n gbé sí ìkóríta nítorí rẹ, láti báyé ọmọ rẹ jẹ́ tàbí láti báyé rẹ jẹ́. Iṣẹ́ ibi tí wọ́n gbé sí ìkóríta fún ìwọ ọkùnrin yẹn, abalájọ tóbìnrin ò fi bọ́ ọ kalẹ̀. Iṣẹ́ ibi tí wọ́n gbé sí ìkóríta sí ayé ìwọ obìnrin yẹn, tó fi jẹ́ kó lélele ò bá traveling yẹn ò bọ́ sí ọkọ̀ gan ò tún rí mú bẹ̀. Mo wí lórúkọ Jésù, ogun yẹn gbiná lára rẹ. Àmín. Wàlíláni kàtàrú jálí àṣẹ ìdákìdáwà. Rọ́pítà náà yá tìkìdí inú yọ sí dálé aláwù. Ó ní iná síwájú Olúwa. Bẹ́ẹ̀ni. Ó sì jó gbogbo àwọn ọ̀tá rẹ̀. Oh yes. Mo wí lórúkọ Olúwa, ó bá jẹ́ lóòótọ́ ìmọ̀ ìkóríta kì í jọ. Gbogbo àgbà mẹ́ta tó dúró sí ìkóríta tí ń pe orúkọ rẹ láti dá ọ dúró, lórúkọ Jésù iná kan lára wọn. Àmín. Gbogbo ẹ̀yin tẹ́ rí àmì ṣe látòní yìí lọ, mo sọ o, iṣẹ́ ibi tá a parí sí ìkóríta nítorí rẹ̀ ó bàjẹ́. Àmín. Mo wí lórúkọ Olúwa, gbogbo àwọn tó dìmọ̀ òkùnkùn lórí rẹ̀, lórúkọ Bàbá tọmọ tí ẹ̀mí mọ́, wọ́n máa ṣubú lójú ìjà. Àmín. Wàá di aṣẹ́gun. Àmín. Ogun ti ṣẹ́. Àmín. Ó bá rí iṣẹ́ ìfẹ́yàn méje kó tó pé ọjọ́ 3, ẹni tí ń fẹjọ́ rẹ̀ sùn ní ìkóríta máa fàyè sílẹ̀. Àmín Jésù. Àmì ńlá mẹ́ta tó lágbára. Àmín, àmín, àmín lórúkọ Jésù. God bless you.